already void because it is prohibited by the law. So even though it is possible, right, it's possible to sell. By possible, I mean possible by the fact. So you have the methamphetamine, you can actually sell it physically, but it's against the law. How about the second question? Andrew hires Bella to be his second wife, for a monthly in exchange for 1,000 baht per month. What is the legal consequence of this hire contract? Hire to be my wife. I already have a wife. I can't hire another wife. Can you? Is it void or not? How do you know? Is it expressly against the law? Probably not. We don't have the law stating that second wife is not allowed by the law or anything like that. And it is not impossible, right? It's possible. But is it contrary to the public order? Maybe. Is it contrary to good morals of Thai people? Once again, of Thai people. Don't compare it to, other societies that several wives are fine, under Thai law. So when we think of public order and good morals, you have to stick to Thai society. And for general Thai people as well. So for example, if someone might, grow up in other country or have a very high education, that is not common Thai people. You have to think of Thai people in general. In Thai terms, yai mi yai ma ta si ta sa, so general people, not, higher, well-educated people. Right. So, you can see that when you read these kind of provisions, you can now separate the elements of law. And you can think of whether it is or and. Must it be satisfied for all of the criteria that would yield the legal result? Okay. The third type of provisions, apart from conjunctive, disjunctive test, we have the thing called multi-factor test. This one is a balancing test. So there are certain criteria, but when the court decide a case applying the law, the court will read all of this, consider all of these elements, but use a balancing test. I'm going to give you another example, but this one is under the law of the US. Have you ever heard of the term fair use? Imagine that YouTube. Have you ever come across of any content that involve songs or some clips from movies, maybe? Recreating or making, for example, parody of a song or parody of a movie, that is pretty much
using someone's copyrighted material, and basically that is a copyright exception, copyright infringement. However, the fair use doctrine under the US law, this is an exception to copyright infringement. So for example, if you are remaking a song, it's a Disney song, and you're remaking the song in order to criticize the Little Mermaid version of, I don't remember her name, last year, the movie, that a black girl, maybe, colored girl, were Little Mermaid or even Snow White that were, even more controversial. So if you want to make this kind of content, you might need to take some parts of the, some songs, some parts of the music, or maybe some parts of the movie, some clips, maybe 1 minute of it. So when you make these kind of videos, basically you do that without permission from the right holder. It is basically a copyright infringement. However, under the fair use doctrine, if you satisfy these criteria, your use of that copyrighted material is not an infringement. So the law said, this one is section 107 of the Copyright Act of the US. In determining whether the use made of a work in a particular case is a fair use and not an infringement, there are 4 factors to consider, and these are 4 factors. So you have to consider the purpose and character of the use. Is it for commercial or non-commercial? The nature of the copyrighted work, the amount and substantiality, how much you use from the original work, and the effect of the use upon the market of the original work. I'm gonna ask you to apply the law, so you haven't studied it in detail, but okay. I'm not sure if you have seen this video before. This is a copyright infringement. So the entire song has been used, right? Is this an infringement? Yes? Is it a fair use? It's not. So when you consider the law, I'll go back to the criteria. You have to consider all these 4 factors, but it is a balancing test. It depends on the court to consider it on a case-by-case basis. So for this one, the court would think of the purpose and character of the use. So why do you think they make this video? The purpose of this video, parody, right? It's a parody. So this group of young kids, very well produced actually. So they kind of would like to show you to use the items that they have in Thailand to make a parody of the original music videos, right? That's the purpose of characters. So as a result, for the first criteria is satisfied, right? For the purpose is different from the original purpose of the original work. Or, however you see subsection 3,
the amount of the work that has been used is the entire song. So now we have a problem. So even though it might satisfy the first criteria, yes, kind of, yeah, sure. However, the amount and substantial the entire song has been used here. So is this music video a fair use? You cannot really give a definite answer. So it really depends in the court how they, present the case, and depends on the description of the court. So sometimes the provisions of law is not that easy to give a definite answer, but you have to consider multiple factors. So in this case, in my view, the court may consider the first criteria, and based on the U.S. court would think of the first criteria, and also the last one, which is the effect of the use. So I believe that the lawyer who would have to present or defend เด็กซอกกราว that this one is not an infringement. The lawyer might need to present that even though they make this kind of clip, dancing, music video, etc., it does not affect the sale of the original song. Because people watch this music video just in order to watch them dance, parody one, not just come here to listen to the song. So it's different. The audience would also be different. So this is an example of multi-factor test. So it's a balancing test normally, and even for lawyers or law students, it is very difficult to give a definite answer on a case-by-case. Right, so it really depends on the court and how they present in the case. Right. The last type that I want to show you here is provisions that have the principle of certain things and also provide some exceptions. For example, we have already seen one. Section 21, unless otherwise provided. So basically, fundamentally, a minor when make a juristic act, if that minor does not have the consent from the legal representative, that contract or juristic act would be voidable. So in principle, Alan, who is 5 years old, if Alan buy an ice cream, 20 baht, that contract is voidable under section 21. Because he does not have the consent from his legal representative. But if he has the consent that would satisfy section 21, it's not voidable. However, if the fact provided that Alan did not ask permission from his parents, then under section 21 it is voidable. However, we have the term unless otherwise provided. And we do have these 4 provisions that are provided. So a minor can do all acts which are suitable in his condition in life for reasonable needs. He's hungry, he can buy food. He wants to have some ice cream, that's fine, it's only 20 baht. So it depends on the situation or condition of his life as well. Can he buy a helicopter? What if he say that, oh, it's for reasonable needs, I need to use the helicopter to go to school. Is it reasonable? It's not. It's not. So since it's not satisfied section 24, as a result, it would yield the result under section 21, meaning that buying a helicopter
that contract would be voidable. Alright? What else otherwise provided? A minor can do all acts by which he merely acquires a right or is free from any duty. If Alan is 5 years old, walking in the street, and then a very kind aunt approached him and said, "Oh, you're very cute. I give you 100 baht." Can he accept that money? Because this is what we call the gift contract. สัญญาให้ So there is the gift and the person who accepts the gift. So for example, for this kind of acts, it means that Alan does not have any duty, right? He does not have to do anything. He can smile and then accept the money, and that's it. So for that, a minor can do it on his own, so without no need to have permission of the legal representative. That's why when I give you this kind of facts, when you apply the law, you have to think of, firstly, that would be section 19, right, saying that Alan is 5 years old, he is still a minor, because he is not yet 20 years of age. And as a minor, when making a contract, even accepting gift, that is also a juristic act, he needs to have consent from his legal representative, otherwise that would be voidable. However, we have section 22, because accepting some gift, that is the act that the minor can acquire things and does not have any duty. So merely acquires a right and he is free of duty. Okay. How about if I change the fact? Alan is 5 years old, walking in the street and then singing. And then a very nice aunt hear him sing and think, oh, he has a very good voice. So this aunt approached Alan and hired Alan to sing you won't come back. in the aunt's birthday party. Hire a 5-year-old kid to sing in exchange for the money for 2,000 baht. It is a hire contract. My question is, what is the legal consequence of this contract? Is it voidable? Right? So basically, you have to tend to, of course, start from section 19. He's 5 years old once again. He's not yet 20, he's a minor. And as a minor, he needs consent from his legal representative, unless otherwise provided. So it means that you have to also think of section 22. Does he have any duty? Hired to sing? Of course he has to sing. He has to perform. That is the duty by the law. Because as this duty, it means that if it is a valid contract, if Alan refused to come and sing, it means that that nice aunt can also sue him, litigate him in the court of non-performance, and if there is any damages, they can sue for a compensation, right? And he's not 24, suitable for his condition in life, he does not need to do so, and does not require for his reasonable needs, so it does not satisfy section 24 either. For section 25, I haven't mentioned that. A minor, even though he's still a minor, but if he is 15 years old,
that minor can make a will. So can you make a will? You can, right? So even though you're still a minor, you're not 20 yet, but for making a will, the law believes that a person of the age of 15 years old can determine, for his own death, that where their properties would go to. Making a will. I would skip section 23 because it's a little bit complicated for non-law students, so we will skip that, alright? Okay, now, after reading all these provisions, we have seen section 19, 21, 22, 24, and 25. I want you to read this fact and give an answer with legal reason. Can you use it? อยากคอมพิวเตอร์ คนเขามานั่งดูมึงเรียน800 คนเลยวะ You have to also think how to write, explain in sentences. Alright. Is the contract voidable? We skip the first question. Let's think of the second one. Is the contract voidable? No? Sure? Okay, let's think step by step. Is PP a minor? Yes, he's a minor. So he buy a glass of Thai milk. It is a sale agreement. Does he has any permission or consent from his parents? No. So when you think of section 21, fundamentally that would be voidable. However, we cannot conclude that it is a voidable contract because we have section 24. So you have to also explain that, alright, we know that he's a minor, he's not yet 20 years of age, and he does not have the consent from his parents based on the fact. However, buying a glass of milk tea, that is an act that are suitable, right? It is suitable for his condition in life is only 40 baht. Because the price of the product is also crucial in order to identify whether it is suitable for his condition in life. And is actually required for his reasonable needs. Drinking, that's fine. So as a result, when you combine section 21, 24 together,
As a result, the contract is not voidable. Okay. It's easy. Just add not voidable. Is the contract of sale formed? We haven't studied that in detail yet, but I have explained to you that there must be an offer and acceptance. Is there an offer based on the fact? By asking the seller, a glass of Thai milk tea please, is that an offer? Yes, it is an offer. The question is, the seller handed him the glass and he paid money. The seller did not say anything, but he delivered a glass of milk tea. Is that an acceptance? Yes. So the offer must be clear, precise, explicit. However, the acceptance can be an implied acceptance. So even though the seller did not say anything, did not say any sentence, but by delivering a glass of milk tea, that is an implied acceptance. So as a result, the contract of sale is formed. Because there is an offer and acceptance. Okay. Any question for now? See, it's easy. It's not difficult, right? But that's why I say that you really need to use your brain because you have to think a lot as well. Okay. Now let's keep practicing. I want you to read this provision. It's about the intention to form the contract or legal act. I give you 3 minutes to read this, and then I want you to answer this question. So 2 slides. The first one is the provision. And the next one is the question. I give you 3 minutes. Let's not take a break, but I will let you go early, all right? Just got home. เล่นสโนว์บอร์ดมันลมเยอะก็เลยข้อมือเซฟมาไงจ้ะ ที่จะถามว่าที่เป็นมึงคิดจะดูที่ไหนแบบพี่เขาบอกว่าถ้าได้ที่มีการตลาดมันบอกว่าเกือบไปต่อเชื่อเมื่อกี้ลงไปคุยมาได้ตรงเนี้ย ลองบอกที่ผมก็ มึงมีที่มึงอยากเสนอไหม คิดว่าจริงๆถ้าแบบก็ใช้หนึ่งที่แล้วก็มี ตอนนี้มีตรงนี้ ที่เขียนไว้ก็คือเป็นเวฟคาเฟ่อาร์ตตรงเส้นหลุย ซึ่งเซนหลุยไม่ใช่ว่าเซนหลุยใกล้แถวสีลมใช่ปะ ถ้ามีที่เยอะเลยเอาจริงก็คือตอนนี้พวกกูคือตรงนี้ไม่ก็โอริกามิเลยที่เดิมเลยไม่ที่ไม่ตรงนี้ก็ที่เดิมคอส
เขาบอกว่าปีที่เราก็คือ1,000 กว่าบาท ของ ต้อง เพ ดู รส ว่าปีนี้มันยังไง นี่มัน มันมีแว่น2-3 อันจบ ไอร้านเดิมมันมีแบบปิดโซนกับปิดร้านถ้าปิดโซน40 อันนี้ เค ที่เราออกเงินเท่าไหร่เราใช้งบปะ ไม่มีงบเลย เราไม่มีงบเลย ต้องใช้ของ เดินอะ ใช้เรเวนูทั้งหมดเลยมี2 ที่ไปตรงนี้ก็ตรงนั้นเพราะมันก็อยู่คนละฝั่งกันนะเหี้ยแบบแถวตรงนี้กับตรงนี้ก็ติดบีแบบแถวอโศกตรงนี้มันก็จะแบบลงมานิดนึง หรือไม่อะรู้สึกว่าแบบมันจะมีแบบอีเตอร์แบบตรงจะมีแบบตรงที่เป็นก็คือตอนนี้ก็คือดูไอ้ตรงเซนต์หลุยส์ใช่ปะแล้วก็คือแบบคิดว่าเหมือนแบบถ้าอยู่แถวแบบเอ็มซาเพียก็ได้ไม่ถึงว่าแบบโซนแบบที่แบบสุขุมวิท The arch bro what are you talking about ไม่เป็นไร อโศก ทำงาน ใครไปอโศกอ่ะ ให้ทำงานเลยรับช่องตัวเองครับโชว์แอดตัวเองโชว์แอดตัวเองไม่เล่นออฟไปแล้วพังหมดนี่ไงใกล้ๆเลยที่มึงบอกนะ เลย นี่ไงเอ็มสเฟียร์พาร์ทีกันใช่ไหมก็โอริ เพ กา ราะ มิ ว่าแบบมันเป็นคอนเสิร์ตไงเขาแบบเขาอาจจะมาดูไว้เขาเหมือนแบบจะได้แบบมันจะได้ไปต่อได้ไม่ยาก ใกล้บ้านกูด้วยเอาจริงๆเอานี้ก็ได้ก็เดี๋ยวเอาลองออปชั่นให้เขาดูมันมี2 อันอ่ะเอาให้เขาดูอ่ะ ตอนนี้มีแค่ไหนนอกจาก มีแค่ตรงนี้ นอกจากไอ้ที่คุยไปเมื่อวาน อ๋อก็มีอันเดิมใช่ไหมอันนี้เคลื่อนเก่า Okay. แล้วก็ How do you understand section 159? ตรงนี้ There are 3 paragraphs. So sometimes when you read the law, you have to read all of it. เขาอยากให้มันเดินข้างหน้า All of the paragraphs together. ทำเสื้อ So for this one, เสื้อ basically you have to read the first 2 paragraphs together. Can you identify the แต่ว่า result, อันนี้มันไม่มีข้าวเปล่าหรือว่ามันก็มีเหมือนกัน the legal consequence? ทำ What งาน is it? เรียน Right. What is voidable? ต้องกดชื่อ Actually, the act. Alright, it's not clear in the provisions, but the juristic act, that juristic act or that contract is voidable. So now identify the elements. The first element is that if the act has been done by fraud, เราอีกอันหนึง however, คืออันไหน there is a second paragraph saying that an act under the first paragraph is voidable on the account of fraud มันมีแบบมันมี only when it is such that without which such juristic act would not have been made. Meaning that เป็นห้องส่วนตัว without without the fraud, 70 อันนั้นไหน right? Without the fraud, 50เอง50 กว่า that the other person would อัน never นี้ถูกกว่า make the ถูกกว่าที่ decision โอริกามิ to make the contract. แต่ว่าตัวกลุ่มนั้นก็เลยมีจะ Without แต่ the ว่าอันนี้คือแถ fraud, ว that person would not แถว enter into แถวเส้นหลุย contract. เส้นหลุย ปีอะไรกันวะ ที่ใกล้ๆก็มีที่แบบอันนี้ต่อเพราะว่ามัน มี So when we มีแบบ consider แถวตรงนี้มีเยอะ this fact, รูฟท็อปอะ the seller claimed, Let's go okay, might not be so clear. So the seller knowing that it is a fake ไหน product, the seller knows that it's a fake product, but claiming that this gold necklace is a genuine one, and the buyer believed that, so he purchased it. Is the sale of the necklace void or not? bro I'm out bro ผมไม่อยู่แล้วทุกคนขี้เกียจละกินข้าวดีกว่าวะ bro finally bro I can talk bro my days ไอ้คนไม่เข้ามาดูเยอะจังวะนี่ทุกคนบรรยากาศมาฮิต Yo what's up นี่ทุกคน bro because no one is starting bro no one is starting นี่ทุกคนผมพาดูบรรยากาศ
สงสารอาจารย์ Oh my days bro wait for wait for ไอ้มันจะมานะไหนวะ bro first day bro come on first day ชุดชิลมากคือแบบเฮ้ยซับไม่กลับมาแล้วซับไม่แล้วมัน 50%น่ะโคตรเยอะอะ ใช่50% นี่สตาร์ทบริโภ มึง ค ต้องได้40ได้เออะ 50โคตรเยอะ so much I'm looking for a แต่ open book ป่ะ oh yeah ไม่ ใช่ป่ะ really open book กูไม่ โอ้มัน กูไม่จำอ่ะกูไม่ มัน จำ รอแล้ว กูไม่นั่งจำพวกนั้นก็เสียไปครับ ไม่มาเรียน เนี่ยแต่ทำไมบางคนพอได้ออกเรียนแล้ววะดูดิ วันแรกป่ะ วันแรกปะไม่แต่กูว่าของ เนี่ย เรา แต่ น่าจะ พวกของเราน่าจะใกล้แล้วเหมือนกัน ใช่เหรอ กูถึงอยากหยิบ iPad ไปตั้งแต่ ไม่แต่จริงๆก็จะเชื่อแต่เอาไงดีวะ ทำไงวะ Rose online ตัดเกรดยังไง มันตัดเกรดยังไงวะ ไม่รู้อะ แบ่งกลุ่มเหรอไม่รู้กลุ่มยังไม่ได้ ไม่ กลุ่มยังไม่ได้ 80เลยมันน่าจะอิง ใช่อิง อิงเกณฑ์ปะใช่ปะอิงเกณฑ์80ครับ ไปเรียนเหรอ อยู่ที่เรียนอยู่จุฬาแล้วครับ จะ ทุกค มี น แค่80มันก็น้อยกว่าวิชาอื่นถ้าวิชาเวอร์ โอ้ยมันก็ปกติไว้ วิชา normal เวอร์ วิชาเวอร์คืออะไร มันปกติ ไม่ก็สแตทอย่างนี้ก็ A90 มันพอ แต่มันก็นานแล้ว ในเทอมนี้มีนะอีคอนบัสอีคอนกับฟินอีโค วิชาอะไร อ๋อบัสอีคอน บัส ปีนี้คน บัส law ครับผม business law ครับผม ไอ้เหี้ยคือต้องไปเรียนกับ เนี่ยทุกคนบรรยากาศการเรียน วิชาอะไรวะที่ต้องไปนั่นเหรออันนี้เพื่อนผมครับผม say hi bro say hi ครับ bro slow key cute ไปกินข้าวปะไอ้อ้ำมันอยู่ไหนวะรอไอ้อ้ำหมดแล้วกัน เนี่ยกูเริ่มอยากเอาของ หรือเอาของออกไปเลยปะไม่แต่กูว่าเขาแน่ยังไม่เลิกปะ I don't know I don't know ไม่สนอยู่แล้ว ไปอยู่คน เนี่ยคนดูเยอะมากอ่ะ โดดเรียนไปกินข้าวคือผมยังไม่ได้กินข้าวไม่คือทุกคนมันตอนนี้มันไม่มีใครเรียนเว้ยทุกคนไม่เห็นที่ในห้องของมันไม่มีใครเรียนทุกคน like no one studying bro no one is studying bro like to be honest เข้าไปเรียนเช็คชื่อแล้วหนีไปกินข้าวคือมันไม่มีเช็คชื่อ there is no attendance bro มันเป็นแบบทุกคนคือมัน basically we have Monday off yeah คือมันเป็น 50% mid term 50% final ครับผมจุฬาทำแบบนี้ได้หรอ เอาอีกครับได้ครับผมมันไม่มีคือถ้า ไม่เขาหมายถึงทำตัวแบบมึงได้เหรอไอ้เหี้ยเข้าไปเรียนแล้วไม่เรียนมัน ไม่ ไป ครับ ในห้อง ทำได้ครับทำได้ ถ้าเราสอบได้ครับผมเพราะมัน 50% ทั้งหมดเลยนะทุกคน คือแบบมันไม่มีใครมาเรียนด้วยแบบวันนี้มันวันแรกทุกคนแบบ so chill bro ชิลมากคือมันไม่ชิลทุกคนตอนสอบอ่ะคือมันชิลตอนเรียนแหละแต่มันไม่ชิลตอนสอบ ผมว่ามันก็คงไม่มีใครมาเรียนแล้วแหละจริงมันก็มี ชิวเดือนแรกอะ ชิลเดือนแรก ชิว ไม่เป็นไรโซผมจะได้มีเวลาไปเที่ยว สอบได้คือจบใช่แต่ว่ามันคือ 50%เนี่ยทุกคนคือถ้าทุกคนสอบไม่ได้ก็แบบไว้เยอะคึกเรียนกี่วันครับ4 วันครับผม ได้4 วันเหรอ ยับ นับอันนี้ป่ะ ก็นับเป็น include 3 วันป่ะ inclusive yeah ได้ ก็3 วันอ่ะน้องเจ เขา เขา กูก็เรียนกูก็ น้องเจเขาเกรดดีนะครับ ใช่ครับผมใช่ครับดีกว่าเนี่ยดีกว่าเนี่ย น้องเจเกย์อะ ไม่เน้งเจก50 ใช่ทุกคนคือ 50% final 50% midterm โคตรเยอะ จุฬามอชมหาลัยไหนก็โดน ได้อาบน้ำไหมเนี่ย ทำไมวะ ไม่มันกลิ่นน้ำหอมวะ Now why do you actually smell brother What the hell ล นะ องไปดมมันน้ำหอมมันไม่ใช่เว้ย มันน้ำหอมกูฉีดน้ำหอมมา ใช่เหมือนผสมนิดนึงอะ ใช่มันแบบมันมีกลิ่นน้ำหอม ไอ้เหี้ย ถามพี่คิดให้ดีคะว่าพรีออเดอร์ตอนไหน มันเป็นน้ำเหม็นก่อนในดมดิ เฮ้ย มึงจะทุกคนมันเอาแต่มาดมผมอะมันเป็นอะไรกับ bro why you oh my days bro that's weird bro that's weird bro BBS เอ้ย มึงจะมา เฮลนะ bro what is going on with you guys bro I did bro I did เอาคนข้างๆมาเข้ากล้องไหนมันเอาแต่มาดมจักรแล้ผมอะทุกคน ก็มันเหม็นนะทุกคนน ไม่กูอาบแล้ว อาบน้ำ oh my days bro กูว่ามันไม่อาบแล้วไอ้เหี้ยพี่คิดพีออเดอร์ตอนไหนอะครับ ไม่มึงอ่ะวันนี้มึงมาห้องกูมันจะได้มาเอาเสื้อดิ ไม่กูต้องไปนั่นไงคัดบาร์อะมึงไม่คัดไอ้ราฟ้าไม่คัดเหรอไม่แต่จริงๆก็ไม่ใช่คัดหรอกมันก็แบบไปเล่นอะใช่ปะมันเขาคงคัดแค่ปี 1อะ เดียวไม่ไปเลย ก็แต่โรด after that ชาวอะ อะไร ที่มันเป็น โอ้ย รอ มึงไม่เล่นเลย กูเห็นมึงก็รอจากกลุ่มเลย ไม่มันไม่เกี่ยวไอ้สัตว์กูแค่ขี้เกียจไปทานไม่ ไป เล่น อ ดีก ยู่ ว่า คนเดียว สรุปอาบน้ำไหมอาบน้ำครับผมแต่แค่แบบมัน
ไม่คือทุกคนผมไม่รู้ว่ามันแบบมันจะเลิกคลาสกี่โมงอะผมก็เลยแบบ เจ้าของ แต่มันไม่มีใครแบบมันไม่มีใครอยู่ไปอยู่คนเดียวมันก็เหงาแต่กูยังไม่ได้ไปเอาหุ้นกูว่ากูจะไปเอาหุ้นพี่มีแฟนไหมครับไม่มีครับ ไม่ดีมึงก็น่าจะดีกว่ากู10 เท่าอ่ะ ไม่ได้ออกกันมึงยังบอกเลยว่าไอ้ที่กูได้ B บวกอะมึงได้ B มันไม่มันต่างกันนิดเดียว B บวกกับ B อะมันไม่ต่างกันนิดเดียวเว้ย it's the same มึงได้เท่าไหร่มึงได้เท่าไหร่ แล้วเขา ไม่ไอ้บัสไรด์อะ ปีบวก มันไม่ต่างกันหรอก B บวกกับ B มัน it's the same bro ได้อะไรอะ เหมือนมันไม่มีใครได้ A เลยมีปะ ดูไลฟ์แล้วเวียนหัวมาก ได้ A เพราะว่าพอดีผมยืนอยู่ตอนนั้นไอทีได้ A เหรอไม่รู้ แต่นี้อาจารย์ช่วยนะบัสฟินอ่ะคะแนนกูเยอะมากแต่กูยังได้คะแนนดีอยู่ ไม่กูว่าที่แย่สุดของกูคือไม่ได้มีอะไรเท่าแย่เท่าไอ้นั่นอะไอฟินิเทอร์มอะ เรื่องอะไร แย่มากแย่สุดแล้ว ไม่บัสฟินกูเขาก็ นี่กู เขา ลืม ช่วย กัน บัส บ้าง ฟินเขาช่วยเยอะมาก บัสซินกูได้เกรดอะไรวะ B กูยืนอ่านกูอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ มึงได้ B หรือ A ทำไม มึงได้ B หรือ A วิชา บัสฟิน B บวก B บวก อาจารย์ กูน่า โคตรช่วย จะได้ B ปะที่กูลงกูจำไม่ได้แล้วกูได้เท่าไหร่พี่เคย F ไหมไม่เคยครับ ยัง ยังไม่เคย อาจจะเทอมนี้อาจจะไม่ทำไมทุกคน why is everyone talking about โอ้ยืน fucking JD แม่งดรอปไอ้ย่าไอ้พีมันยังเรียนไม่ไหวเลยนะเว้ยพีมันตั้งใจเรียนเลยเคยได้ ต่อ ไม่เคยครับ ไม่เคยครับไม่เคย อาจจะได้ดีอย่างอื่นนะครับไอ้นี่อาจจะได้ดีอย่างอื่นไอ้เนี่ยทุกคนไอ้เนี่ย เก็บเป็นเงิน เกย์ขอสเปคพี่หน่อย จ็อบ ครับ นี่แหละทุกคนชอบได้ดีเลยเนี่ยทุกคน โอ้ คน like to take G bro เฮลน่ะ like to take G ต่ำกว่า C D โคตรดึงเกรดตกหมดใช่ครับ เจ๊กปากแห้งลิปมันต้องเข้าแล้ว กูก็แห้งเหมือนกันนี่แค่ ใช่ทุกคนแห้งมาก ก็เลยมึงเรียนเสร็จแล้วมึงไปเล่นบาสเหรอ ก็โคนัน4 โมงครึ่งถ้าเอาก็ต้องเอาพรุ่งเนี้ยตอนเย็นๆอ่ะพรุ่งเนี้ยได้อยู่ โนวัน ดี โก บวก ชนี่มอ มันมีแต่พวกปีหนึ่งเว้ยแต่กูว่า ยืนเล่นชิลิแล้ว เลิกเรียนกี่โมงเลิกเรียนประมาณบ่าย4ครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยเร็วไหมนะ เขาบอกเขาจะปล่อยเลยเว้ย ไม่ทำไมคิดมาดมรักแร้กูวะ ทุกคนคือคิดมันเกย์ป่าวะ เห็นเปล่ามึงอะ ไม่มาดมรักแร้ผมแบบมันแบบนี้ bro is not มันเป็นกลิ่นในโลออนไม่ใช่เหรอวะกลิ่นโลออนอันนี้เขาพักเหรอครับไม่ใช่ โดดครับ bro let's go eat bro bro he's been on live for On 3 live hours bro 3 hours literally เจ๊กับคิดแต่งตัวไปที่เดียวกันไหมไปไหนครับมาเรียนครับผม มึงใส่อะไรเนี่ย quarter zip อ่ะ เยอะไม่แต่มันไม่ใช่คอลเลจมันคือไอ้ที่มันเป็นแบบเอาไว้ออกกำลังกายอ่ะเอาไว้ออกกำลังกายริวมาไหมคะริวมาไหม ไอ้ริว ทุกคนผมเพิ่งคุยกับริวเมื่อวาน มีชีวิตอยู่ใช่ไหม ผมว่าคนเนี้ยชอบริวมากเลยถามถึงริวตลอดเลยคือริวผมเมื่อวัน ฮะ อ๋อไอ้ Nike Tech ปะ มันคือ Cortez Maduro ก็ bro ไอ้ President of Venezuela ใครนะ ที่มันโดนจับไงที่มันโดนจับอ่ะ I don't keep up with the news เปิดเทอมแล้วโรงอาหารแตกมันไม่มีคนแล้วครับผมไม่ปกติผมกินที่จาม สปีดได้ไรเยี่ยม ผมกินที่จามจุรีมากกว่าผมไม่ได้กับพี่ริวทำไมปิดโซเชียลคือเขาแบบ he's a bit fuck up bro ไอเขาน่าจะแบบ เอาบอลไว้หน้า ไม่ค่อยนั่นแหละทุกคน พลิกตัวเยอะขึ้นให้มันรอเพราะเวลากูตี ไป มันเฟร คนเดียวไอ้นี่มันโม้อะไรวะ ขับสปีดมัน โรงอาหารจุฬาอะไรอร่อยผู้ชายครับ 114บอลสปีด161 BBA ปี 1เต้นเก่งมากจริงทุกคนแม่งเต้นกันเยอะมากเต้นกันเยอะจัด Bass in the game yes sir Bass in the game ไม่ทำไมเอลาฟ้ายังไม่ลงเลยกูยังงง โอ้ยยังไม่ต้องทำท่าอะไรก็ตีไกลกว่านั้นเลยโปรคือแบบ band is considered ไปทุกคนเจ๊ยอมแพ้ปี 1ไม่ทุกคนคือมันแก่แล้วแบบมันไม่ไหวแล้ว But like he's hitting ที่ริวไม่ได้ซิ่วใช่ไหมคะไม่ได้ซิ่วนะครับแต่ว่าผมว่าริวน่าจะต้องไปแบบ ไม่รู้ว่าทุกคน โดนซ้ำปะ คือมันน่าจะโดนซ้ำ โดนซ้ำ bro เอ้ยอย่าพูดมันไม่ดีเว้ยน่าจะแบบต้องคือมันไม่เข้าเรียนเยอะเกินทุกคนริวอ่ะ ไม่มาสอบเลย มันไม่มาสอบเยอะเกิน มันจะจบอย่างวะไม่นี่กูรออะไรอยู่เอาทำไมใครออกมาครับใครออกมาไปคนน้องเจ๊กไปเรียนเปล่าวันนี้ จริงทั้งวันจริงไอ้เหี้ย ไลฟ์กับจาว่าบ้างไหมใครคือจาว่าครับวู้จ้ะ bro let's go bro
กูหิวข้าวแล้วอะไม่ดูทุกคนดูดิคือทุกคนมันก็มีคนออกมานั่งอยู่ข้างนอกอะทุกคน เฮียไปหักรอไอแผ่นรอหรอ เอาจริงๆ กู ปะ จะเอากูดี้เนี่ยไมเนอร์ไหม ฮะอะไรวะ อาจารย์พูดอย่างเดียวไมเนอร์วันนี้ เชื่อแต่ 50%นี่คือครั้งแรกนะที่ first time ที่แบบที่เราแบบ ใช่อย่างเมื่อก่อนก็แคลอะแต่แบบแคลก็มีสอบ 10% แคลมันยังมีแบบ เกิน มันแรกชิลเลยไม่มีอะไร ใช่ครับผม แต่แคลมันเช็คชื่อดิสมัยก่อนใช่ปะ เช็คเช็ค แล้วก็มีสอบด้วย ไม่แต่เนี้ยแบบอันนี้ครั้งแรกเลยที่แบบ อันนี้เต็มเลยอะ 50อะ ก็มัน40-20เลย เชื่อแต่จริงๆเทอมที่แล้วกูไม่น่าพลาดฟีนเทอมเลยไม่งั้นกูน่าจะเกรดรวมน่าจะดีกว่านี้ I'm fucking good ทำกันบ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะทำการบ้านเยอะๆ ตอนนี้เรา lesson learn อันไหนมีการบ้านกูจะทำ สวัสดีครับพี่อาจารย์เคยยกคลาสบ้างไหมก็เคยครับผม จุฬายกคาร์ดน้อยนะด้วย แต่ก็ไม่ได้ คณะเราอะยกคาร์ดน้อยส่วนมากอังกฤษบ้านที่ยกคาร์ดอะ สวัสดีค่ะพี่เจคเคยมี girlfriend ไหมหล่อจัด มีแต่กายเฟรนครับคนนี้ ผมมีแต่ gay friend นะครับพูดจริงๆนะเนี่ยอันนี้กันนี่ ไอตัวเองนั่นแหละเกม ผมมีแต่ gay best friend นะทุกคนเนี่ย gay best friend your gay best friend too bro เอ้วนะตอนนี้คือกำลังจะล้อแบบคลาสมันจะเลิกกัน ขอดูหน้าทาง เจ๊เปิดเทอมมาหรอใช่ครับ นี่ทุกคนเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศจุฬา BBA จุฬาก็จะเรียนที่ตึกมหิตนะครับทุกคนใส่ขาสั้นได้ด้วยเหรอครับไอ้ morning เขาถามว่าใส่ขาสั้นได้ด้วยเหรอครับมาเรียนเฮ้ยเย่ มึงจะเข้าปะ โย สอบเหรอ มันใส่ได้นะครับผมจามันไม่มาเรียนครับจาติดสาวครับผมโยสับ อยากเล่นบาสป่ะว่าโอเค นี่รุ่นพี่ผมครับผม เรียนอะไรวะ แบบทุกคนก็จะมาคุยกันใช่ไหมครับ ได้อยู่ อันนี้คือมึงออก ไอบีมึงออกร้านเจ๊ จุฬาอินเตอร์กับจุฬาเฉยๆต่างกันยังไงครับก็ผมว่าต่างกันที่แบบ มันอ่าน เพื่อนปะ Why can't you go study bro there's no attendance bro so there's no motivation to go anymore ไทยหล่อมากเพลง9 นาฬิกา How's your holiday ดีมันไลฟ์มา3 ชั่วโมงแล้วพี่ กูรู้แล้ว ไม่ถึง 47 นาทีเองบอก 3 ชั่วโมง ก็มึงแบบไลฟ์ข้างๆถึงเข้ามากูเห็น ซูมใกล้มาก มาแค่นั้นไปเรียนแล้ว ไปกินข้าวมั้ย ข้าวเพี้ยมึงกินมา เอ้าไหนมึงบอกมึงจะมาเธอกูเพิ่งมากินข้าวไม่อยากไปกินข้าวนะแต่ข้าว มึงไม่มากูไม่เคยกินสักที คอยดูคริสนะครับมันกูก็ทักมึงไปแล้วไงว่ามันมาที่ชั้น 7 กูมากูต้องไปเรียน ไม่ได้ เลิกกันเนี่ยกูจะเลิกกันเนี่ย กูน่าจะเลิกแล้วปะเดี๋ยวผมน่าจะไปกินข้าวไปคิดอะทุกคน ตอนเย็นเหรอ เพิ่ง 47หรอดูเหมือนดูมานานมาก ตอนเย็นเหรอ เพลินไงครับไม่ก็ตอนเนี้ยตอนบ่ายนะอันนี้ก็เป็นเกย์เบสเฟรนด์ผมนะทุกคนเกย์เบสเฟรนด์ผมบอกบีเบจุฬามีแต่เกย์เบสเฟรนด์ครับผม CDN bro is fine ขอดูคลิปหน่อยครับคลิปอยู่ข้างในห้องครับ มาละ alright see you bro กูน่าจะไปกินฮาซอนอยากกินฮาซอนใช่คนเดียวฮะ ไซส์เสกอีกปะไซส์ไมเล็ก แต่เพื่อนกูว่านั่นอยู่เพื่อนกูว่า ไลฟ์อยู่ บอกว่าจะให้ทำอีกรอบไหมก็น่าจะทำอ่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ พี่ริวไม่มาหรอครับวันนี้ริวมันไม่มาเป็น ริวมันยังเรียนอยู่ อะไรเหรอ ยูเคมา ฮะไม่เมื่อวานคุยกับ สอบยังไม่มา มัน เลย บอกว่ามันจะกลับมาละ yeah, he จริงเหรอ will be back ใช่ คัมแบ็กเนอะ พี่เขาเมะไหมคะเมะคืออะไรครับ ฮะ แต่ปีนี้ผมอยากทำซีอูเฟสทุกคนแค่นั้นแหละ ไม่ได้สมัครด้วยซ้ำ ไม่หมายถึงว่าทำซีอูเฟสหมายถึงว่า อ๋อขายของ ขายของไม่กู เนื้ ไม่ อเนื้อย่าง เหมือนเดิมเหมือนเดิมยาว เหมือนเดิมเหรอ เลยเกลส์ไม่กูว่าเลวอเตอร์ดีกว่าเว้ยกูว่าปีนี้เลวอเตอร์เลสเปิร์มปีนี้โอเว่นเฮาจะได้เจอพี่ไหมคะโอเว่นเฮามีด้วยเหรอครับผมไม่รู้ว่าบีบีเอจุฬามันบีบีเอจุฬามีโอเว่นเฮาด้วยเหรอ มันมี ขอบคุณครับน้องเลิฟขอบคุณครับพบเจอเจคได้ที่ไหนบ้างในจุฬามหิตครับผม เจอเมื่อไหร่ อยากจีบพี่ต้องทำไงคะไม่รู้ครับผมพี่ไม่มีคนจีบของน้อง ไม่เอาของกลับมาให้ไง พี่ริวไปไหนเหรอคะคือผมไม่รู้เลยทุกคนคือริวเขาไม่มาเรียนนานมากแล้วเจอยู่หอไหมไม่ได้อยู่ครับอยู่บ้านครับผม ไม่ค่ะคนดีมาให้เลย ไปอยู่คนเดียวมันก็เหงา เอาไม่เหรอทำไมอ่ะ พี่เรียนไหนคะ BBA จุฬาครับผมอันนี้จุฬาทุกคนเห็นปะตรงข้ามมันจะเป็น3 ย่านเห็นปะอันนี้คือ3 ย่าน
คือผมจะอยู่แค่ตรงเนี้ยผมจะแค่อยู่แค่มาฮิตกับสามย่านแล้วก็กลับบ้านมันไม่ค่อยได้ไปสยามเพราะแบบทุกคนคือสยามมันแบบมันไม่ค่อยเรียกว่าอะไรอ่ะมันรถติดอ่ะผมไม่ชอบรถติด ต้องไปหาเจคอบที่ไหนนะครับที่ราชพฤกษ์หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับน้อง อยู่พัฒนาการ ที่ไหนเนี่ยประเทศ เลนโซ่ไงโปรโมทเลนโซ่สิ ที่กระโดดข้ามไปอีกฝั่ง เจคอบที่อยู่นันทวันหรือเปล่า ที่ชุดดำหล่อเขาบอก bro they said your hands ทุกคนเนี่ยแหละมันก็เป็นแบบเล่นกี่ตัวครับเทอมนี้ไม่แน่ใจครับประมาณ7ปะ7ประมาณ7ครับใช่เฮ้ยผมเข้าไปเลยดีกว่าทุกคนเข้าไปเรียนดีกว่าจากบ้านจุฬาไกลนะครับใกล้อยู่ครับอุ้ยผิดคลาสเข้าผิดอันเดี๋ยวน่าจะตัวรีวิวเปิดเทอมหน่อยก็ดีครับผมเดี๋ยวนะโอ้ my god ผมเข้าผิดได้เกียรตินิยมอาจจะยังครับเกียรตินิยมเนี่ยอาจจะยังto get the estate of the person who passed away. The father and mother must be the lawful father and mother only. So if the father is not a lawful father, that person will never get anything from Gong Moradok, from the estate. So I'm explaining this to you so that you know that when we understand the law or interpret the law, even it is the same term, exactly same term, we have to understand, the reason behind it and also the concept of law in order to be able to apply the law correctly. Because sometimes it would be different answer, different result. Thailand is a civil law country. We have talked about written law already. So we read the law, we understand the concept of law, then we apply the law. So the origin of law under the Thai legal system, we have section 4. มันไม่ตั้งใจเรียนก็เลยไม่นำมันไม่ค่อยตั้งใจเรียน I give you 2 minutes to read it. Where is the law in Thailand come from? 2 minutes.มันไม่มีใครเรียนตอนเนี้ย According to section 4 of the CCC, this is section 4, so it's quite, very early, very in probably the first page or the second page of the CCC. This is very important
because we have written law, but sometimes we don't. For in some cases, so when we study law, of course, first we take a look into the provisions of the law. Either the letter, so ตัวบท right? Either the letter or in the spirit of that provision, เจตนารมณ์ของกฎหมาย So this is the basis of how we interpret the law. So of course we read the provisions, we read word by word. We consider the terms that are written in the law. But sometimes we have to also think of the spirit of the law as well in order to understand it. When there is no law, meaning that if in any case there is no written law applicable to specific case, as a result, we would consider the local customs, or we would analogy to the provision most nearly applicable. We might consider a relevant provision, so even though it's not directly written for that specific case, but it's similar. So if, for example, if we have the provisions about the prohibition of torturing a cat, for example, so if somehow we have พรบคุ้มครองแมว regarding safeguarding cats, but we don't have specific provisions of safeguarding dogs, for example. But if we consider cats and dogs on the same page, very similar pets, in that case, we might use that provision specific for cats to apply for dogs as an analogy to the provisions most nearly applicable. But it's not easy to consider that because we have to also think of course, the spirit of the provisions and whether it is most nearly applicable. So Finance. It's not easy, but